Okay, welcome everybody, מען האלט צום שין ל' ד', סעיף כ ו. מענטשן האבן געהאט טענות אז מען האט אויפגעהערט צו record ן, מענטשן פרובירן זיך צו האלטן ווייטער נו זמן, נייע זמן. Okay, איז דא האט מען גערעדט האלט א גאנצע סימן וועגן דער וואס האט נישט מיטגעהאלטן, דאס איז געווען א סימן מען האט גערעדט דא וועגן פייערס ווען מען מעג יא ווען מען מעג נישט, וואס מען מעג טון וואס מען מעג נישט טון, מיר גייען ווייטער מיט דעם, און יעצט האלט ער ביי א פאל, א פאל רעדט זיך וואס טאר נישט גיין פשוט אויסלעשן, צו איך מעג זיך באנוצען מיט א גוי, די גוי זאל מיך אויסלעשן. so אונז האבן געהאט בעצם אויף ענדליכע זאכן לגבי אנדערע זאכן, ווען מען מעג רופן א גוי, איז לאמיר זען, יכול לומר, סעיף כ ו, יכול לומר בפני אינו יהודי, כל המכבה אינו מפסיד. מ'קען זאגן אז דער דווקא די לשון, די לשון איז כל המכבה, איינער וואס לעשט אויס, אינו מפסיד. זאגט נישט גיי לעש אויס, איך בעט דיך נישט אויסצולעשן, זאגט נאר איין זאך, דער וואס גייט אויסלעשן גייט נישט פארלירן, אין אנדערע ווערטער גייסט אים צאלן, גייסט אים גייסט אים געבן א מתנה, something, דו גייסט אים העלפן. אף על אף אם אינו מזומן כאן, יכול לקרותו שיבוא. דאס הייסט ער גייט צו thirty eight street דארט, אדער איך ווייס ווי דא second avenue whatever ווי ס'איז דא די גוים, און ניין וועט ער נישט זיין דא און ער גייט שרייען א צד ק חברה, ער גייט צו די מענטשן, ער זאגט זאלסטו וויסן ס'איז דא דא א פייער, דער וואס וועט העלפן, איינער מפסיד. און ס'גייט שטיין, משפיע גייט שטיין אז דווקא א לשון דווקא אזוי, נישט דו, אויב דו העסט העלפן, ווייל דעמאלטס איז שוין א שטיקל פראבלעם, דעמאלטס איז עס שוין צו נוכח צו דיך, דארף נישט זיין זאגן דער וואס, אף אם אינו מזומן כאן, יכול לקרות שיבוא, אף על פי שבוודאי יכבה כשיבוא, ער וועט קומען וועט ער זיכער פארשטיין אז ער דארף דא אויסלעשן, דער וואס קומט ער איז מותר. שוין, וכן כל כיוצא בזה בהיזק הבא פתאום, א פלוצלינגדיגע היזק, כגון אם נתעורר חבית של יין, א פאס גייט פלאצן, ס'וועט ווערן רונד, ס'וועט מאכן, מ'רעדט דא פון א גרויסע הפסד, עס קומט פלוצלינג געשען, איז יכול לקרות אינו אף על פי שבוודאי יתקננה כשיבוא, אפילו האט עס מ ד, ער גייט עס מתקן זיין ווען ער גייט קומען, ער פארשטייט וואס ער גייט טון. שוין, לאמיר לערנען ביז דערווייל די מחבר ביז דא, יא? אזוי און זענען צו סאך אויף אמאל. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן סמך ז, יכול לומר, כיוון שאינו אומר כבה, ער זאגט אים נישט לעש אויס, ועיין ביורה דעה, סימן רכ א, סעיף ח, דמשמע שם דלומר בלשון נוכח, אם תכבה תפסיד, לא תפסיד, I'm sorry, איז גם כן אינו רשאי, דער לא נוכח, אויב דו גייסט, נישט כל לשון פון anybody וואס גייט, איז א פראבלעם. וזה גם כן כשאומר לו מכבה, הייסט אזוי ווי ער זאגט אים לעש עס אויס, אלא בלשון כל המכבה דעלמא דקאמר, והשלטון גבוהים מצד להקל בזה, לענין דליקה, אבער ביי דליקה קען מען יא מיקל זיין אויף די אפילו די רעדסט בלשון נוכח. ועיין מה שכתבנו לעיל, שמשין ז', סעיף י ט, און דארט נעמט ער אן אז מ'דארף מחמיר זיין, קענסט נישט רעדן בלשון די, נאר דארפסט זאגן anybody וואס עט אויסלעשן עט נישט פארלירן דאס איז מותר בפני אינו יהודי, קענסט זאגן פאר די גוי אפילו הוא שכירו, ער האט איינער וואס ארבעט פאר איזי און דיזי, עס איז זיין ארבעטער, יא, און ער זאגט אים אז כל המכבה אינו מפסיד אפילו אזוי איז מותר, אפילו שכירו מושכר לו לזמן. אבל אסור לומר לאינו יהודי לכבות לכולי עלמא, דכיוון שאדם בהול על ממונו, וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז ווייל א מענטש איז בהול אויף זיין געלט, חיישינן דאי שרית ליה, אסור לחבי הוא בעצמו. אויב מען קען אים מתיר זיין בלשון, אזא לשון פון איך זאג דיך, אדער דו בעטסט א מענטש קלאר, עט אויב מען וועט דאס מתיר זיין וועט צום סוף די מענטש אליינס קומען טון, ווייל ער איז אינגאנצן צעווילדעוועט, זיין געלט ווערט דא קאליע, ער איז אינגאנצן צעווילדעוועט. זירא דכתבי קודש, מידי לא אמר לאינו יהודי לכבות בפני בזיון כתבי קודש. און וועגן כתבי קודש האט מען מתיר געווען כנל בסעיף י ח, שטייט פריער אז אני ספרים, נישט דווקא דא, אפילו גמרא שטייט דארט, איז אויכעט מותר צו ראטעווען, זיי די חכמים וואס האבן געזאגט די איסור, זיי האבן נישט געלייגט די איסור, ס'הייסט א איסור דרבנן צו זאגן מיט א גוי, יא, אדער איז ביי א איסור דרבנן האבן די חכמים נישט געזאגט זייער תקנה צו ראטעווען די כתבי קודש, וכנל בסעיף י ח לענין הצלה דרך רשות הרבים. און מת וספרים, א מענטש האט די צוויי זאכן, ביידע זאכן, ויש סיפוק, ואין סיפוק דארף מען גורר זיין, ניין? יא, ואין סיפוק, ער קען נישט טון ביידע, להציל שניים, ער קען אדער די טויטע מענטש, אדער די ספרים, איז מת קודם, בריא מסוכן, אויב איז דא א געזונטע מענטש און א קראנקע מענטש, איז בריא קודם דארף מען ראטעווען די געזונטע מענטש ערשט. דא אויפן זייט איז דא אז ווי אריינצוקוקן, איך האב נישט אריינגעקוקט, איך האב געוואלט, אז ס'איז דא א, מסתמא איז אינטערעסאנט וועגן דעם, ס'איז דא א שבט הלוי מיט א רבי אלישיב, מיט די, אנטשולדיגט, שלמה זלמן און שלחן שלמה, אויף אסאך מיני קדימות ווער קומט פאר אנדערע. בקיצור זאל נישט קיינער נישט וויסן פון אזעלכע שאלות בכלל. כל המחבר, שטאנען דא, איין, אז ער זאגט א לשון פון anybody וואס לעשט אויס, ער וועט נישט פארלירן. והתירו לומר זה, משום דבטוח שאדם בועל על ממונו, אי לא שרית ליה אפילו בלשון זה אסור לחבי' בעצמו. דאס הייסט מ'האט אים געמוזט עפעס מתיר זיין, ווייל אויב נישט עט ער קומען אינגאנצן מיקל זיין פאר זיך אליין. וכן לענין שער היזק אסור לתקן בעצמו, אבל לענין שער כל מלאכה של שבת אסור לומר לכל העושה מלאכה זו אינו מפסיד כדי שישמעו ואינו הוא דיבוי. סאו דאס איז נישט קיין היתר אויף anything, דאס איז נאר א היתר נאר אויף זאכן וואס מענטשן האבן א הפסד יעצט, א פלוצלינגדיגע הפסד, די מענטש ווערט אינגאנצן מבולבל, האט מען מתיר געווען צו זאגן אזוי. so, ס'דא צוויי סברות דא פונקט פארקערט דא, יא, so מ'נוצט די זעלבע סברה און אמאל ווען, ס'איז אזוי, אויב כ'וועל דיך גארנישט מתיר זיין, וועסטו קומען אליינס טון, מיט דעם האט מען מתיר געווען צו זאגן דער וואס גייט עס טון, אבער כ'האב דיך נישט אלעס מתיר געווען, כ'האב עס מתיר געווען דווקא אין אזא אינטערסאנטע לשון, ווייל אויב כ'וועל דיך נישט לאזן אינטערסאנטע לשון, כ'וועל זאגן דו קענסט גיין בעטן דעם גוי, איז אויך וועסטו עס גיין ווייטער טון. בקיצור, ווען מ'רעדט דא פון א אינטערסאנטע מעשה, אז וואס, אז דער מענטש איז אינגאנצן מבולבל. בהיזק הבא פתאום, איז געשטאנען נישט דווקא זה פאל, אפילו any, נישט דווקא פייער, אז ס'קומט א גרויסע הפסד פאר א מענטש, זיין גאנצע ביזנעס ווערט אים קאליע פון א flood let's say, דבית יוסף כתב דאורחא דמילתא נקט, דאם היה נודע לו מבעוד יום, היה מתקנו קודם, פארוואס שטייט דא אז ס'איז געשען פלוצלינג יעצט? ס'איז משמע אין שבת, וואס אויב איז שוין געשען ערב שבת? וואלט ער עס פריער שוין געטון, אבל הוא הדין אם נודע לו, ונשהה עד עד שבת גם כן מותר לומר בלשון זה. אך ואחרונים לא העתיקו את דבריו ומשמע דלא פשיטא להו, דא וואס זיי אסאך האלטען נישט פון דעם זאך, זיי האלטן דווקא אויב ס'איז געשען טאקע אין ממש אינמיטן שבת, און וואס איז געשען ערב שבת, it's too bad האסט דיך פארזוימט, דו lost your chance, קענסטו נישט בעטן, האסט געדארפט טון ערב שבת. נאך איינס, יכול לקרוא אינו יהודי, ער רופט די גוי דא, און די גוי פארשטייט וואס ער דארף טון, בית יוסף מרי בשם מרי אביו, מיכאל די הידען דמיתא לומר לו כשיבוא כל המתקן אינו מפסיד. דער וואס גייט מתקן זיין, דער וואס גייט פיקסן די זאך דא, גייט נישט מפסיד זיין, לכאורה אזא מין זאך. איז דא איז טאקע לגבי אזוי מ'האט געזאגט לגבי אויב ס'איז דא א וואסער וואס קומט, א מענטש האט א flood, אדער א מענטש האט זאכן, איז דאס געשטאנען פריער נישט צו מאשין זיין, אז מ'מעג רופן א מענטש צו זאגן כל המציל אינו מפסיד די זעלבע זאך ממש אזוי ווי דא ביי די פייער. ס'איז נוגע, right? ס'איז נוגע אסאך מאל א מענטש, איך ווייס, האט א ריזיגע סימן flood, אדער איך ווייס נישט וואס איז געשען צו אים, און ער וויל שנעל ארויס רוקן זיין סחורה פון דארט, ס'קען אמאל זיין ממש א געפערליכע מעשה. איז דעמאלטס אזא מין פאל, קען ער זאגן דער וואס וועט אים העלפן, ער וועט נישט פארלירן. מ'דארף דן זיין דארט אז עס איז דא דארט א א מחמיר זיין, אבער כ'מיין למעשה איז מען מיקל אויף אזא פאל דארט, סיי אויף א any type of גרויסע הפסד וואס א מענטש האט אין שבת. שוין. so ס'קען זיין, כ'האב געהערט ס'איז געווען עפעס א גראסערי וואס די electric went out אנפאנג שבת, די אלע freezers, די ice special, דאס ווערט קאליע זייער שנעל, אנדערע זאכן האלבע צרה, צוריק פריזן, ice וואס ווערט צוריק frozen איז over, garbage. אסאך מאל רעדט מען פון א אנגעפאקטע freezer, ס'איז ווערט אסאך געלט. איז האט מען זיך, כ'מיין די רב דארט האט דארט האט מיקל געווען צו זאגן אזא מין פאל פאר די גוים. וואס איז נישט אזוי פשוט because ס'איז שווער אריינצוגיין, דארפסט אנפאנגען מסביר צו זיין אין א ביזנעס sometimes איז שווער, געדענק נישט וואס איז געווען, כ'דענק they were busy talking how to get in, עפעס איז געווען זייער complicated ווייל זיי האבן געמוזט געמוזט אראפברענגען איינעם וואס וועט אים מסביר זיין ווייל ס'איז נישט געווען פשוט וויאזוי אריינצוגיין אין די פלאץ, I don't know, I don't remember the problem, עפעס אזא מין זאך איז געווען דארט, שוין. עין א', שוין געזאגט, שוין. okay, so דאס איז די מחבר, אז ווילסט רופן א גוי, קענסטו א פאל ווי ס'איז דא א גרויסע הפסד, אדער א פייער, קענסטו זאגן דער וואס וועט העלפן וועט נישט פארלירן. זאגט דער רמ"א אויף דעם הגה, וכל הדינים הנזכרים במדינה הדליקה, הני מילי בימיהם, אין זייערע טעג, אבל בזמן הזה שאנו שרויים בין אינו יהודים, היא חשש סכנת נפשות. איז דא א סכנת נפשות, עס איז נישט דא קיין סכנת נפשות פון די סכנה אז די פייער לעצער גייט קומען צו מענטשן, דאס איז א אנדערע זאך, דאס איז א אנדערע דין, אז אויב ס'איז א סכנת נפשות, וואוינסט אין א באוואוינטע פלאץ, אדער ס'איז דא אלטע מענטשן דארט, קראנקע מענטשן דארט, אדער מענטשן קען זיין וואס שלאפן, any די חששות וואס איז א ספק אפילו, אז ביסט נישט זיכער אז everybody is safe. דארף מען דארף מען אויסלעשן די פייער די מענטש אליינס. דא רעדט מען אבער א אנדערע פאל, דא רעדט מען אז דער משמיר גייט מסביר זיין אז ער וואוינט צווישן די גוים, און די גוים ווען די ס'איז געשענט אזא מין זאך קומען זיי כאפן אזוי ווי די all די פלעצער ווי ס'איז געווען אסאך מאל ס'איז געווען פלעצער ווי ס'איז געווען גרויסע blackouts אדער אלע זאכן, ס'קומען חברה האבן אויסגענוצט די געלעגנהייט זיי קומען גנב'נען. זאגט ער, און אויב מענטשן שטעלן זיך אקעגן, ווייל מענטשן זענען צו ווילד ווי דער זאל כאפן זיין געלט, וועט ער צוריק fight ן, איז עפעס נישט, אלע מענטשן זיין א סכנה דעמאלטס. איז דאס איז דער פראבלעם. די חשש סכנת נפשות, כל זה שוין ואחרונים, זל, שמותר לכבות הדליקה בשבת משום שיש בה סכנת נפשות, ואזהרת הרי זה משובח, דער וואס יאגט זיך צו, איז הרי זה משובח. מכל מקום הכל לפי הענין. מ'דארף יעדע מאל טראכטן וואס גייט דא פאר, דאם היו בטוחים בוודאי. שלא יהיה להם סכנה בדבר אסור לכבות. קענסט נישט נוצן יעצט די תירוץ אה גוים און finish. דארפסט אייביג טראכטן איז עס טאקע אזוי אז דו וואוינסט אין איך ווייס עפעס א שטעטל דארט ווי קיינער איז נישט אין די געגנט וועט זיין אנדערש די דין אבער חשש סכנת נפשות אפילו עס איז נאר א ספק מותר לכבות אפילו בדליקה בביתו של אינו יהודי וכן נוהגין ודווקא ס'איז אפילו די גוי'ס הויז צינדט זיך אן יעצט אין פייער און ס'גייט צוקומען אז די גאנצע בהלה די גנבים די אלע מיני מענטשן גייען קומען אדער any type of ספק, ס'האט נישט צוטון ווי עס האט זיך עס אנגעהויבן ביי די איד אדער ביי די גוי, עס איז א סכנה איז א סכנה. אבל בחשש סכנת ספק, מותר לכבות אפילו דליקה בבית של אינו יהודי, וכן נוהגין אזוי פירט מען זיך. ודווקא לכבות הדליקה דארף מלאכה שאין צריך לגופה. ווען מען רעדט דא א גאנצע צייט רעדט מען דא אויסלעשן א פייער. אויסלעשן א פייער די מלאכה מן התורה איז ווען די דאס די אש, די לעשט אויס די פייער ווייל מען דארף אש, דאס די די אש ויש סכנה אם לא יכבה, אבל אסור לחלל שבת כדי להציל ממון, מען רעדט נישט דא דו ראטעוועסט כדי צו ראטעווען דיין געלט, ואם עבר וחילל צריך צריך להתענות ארבעים יום שני וחמישי, דא איז אביסל שטרענג, שטייט דא אז א מענטש האט עובר געווען, דארפסטו פאסטן פערציג טעג, שני וחמישי, מאנטאג מיט דאנערשטאג, ולא ישתה יין ולא יאכל בשר, עסט נישט קיין פלייש און נישט קיין וויין, און איז דא וואס זאגן אז דאס איז אפילו די נאכט פאר דעם, ויתן במקום חטאת י ח פשיטים לצדקה, אויב ואם יצא לפדות תענית יתן בעד כל יום שנים עשר פשיטים לצדקה ועיין בתור יורה דעה הלכות נדה סימן קפ ה. so איין זאך אויף אמאל, לאמיר זען, ווי האלט מען דא? מען האלט דא אזוי אז דער רמא זאגט אז די זאך איז דווקא די גאנצע זאך איז נאר נוגע ווען ס'איז נישט ווען מ'וואוינט נישט צווישן די גוים. אויב מ'וואוינט צווישן די גוים איז דא א פראבלעם. וואס איז די פראבלעם? זאגט די משנה סעיף קטן ע' בית, משום דיש בה סכנת נפשות, שהדלקה מתגברת, די פייער ווערט שטארק, אז הם חוטפין ושוללים, עס קומען די חברה גנב'נען און כאפן צו, כשאדם מעמיד עצמו על ממונו, יבואו להרוג אותם, און קומען הרג'נען. so ס'איז נוגע אסאך ביי ביי let's say אין ארץ ישראל. ארץ ישראל איז עס מער נוגע ווי דא, ווייל אין ארץ ישראל איז דא אסאך פלעצער, let's say איינער וואוינט זיך דארט אין בת עין, let's say, I don't know, יא, ער האט זיך א שטיינערנע הויז, איך ווייס נישט דארט האט מען שטיינערנע הייזער, קען זיין דארט וואוינט מען אין א hut, איך ווייס נישט וואס, אבער פלעצער ווי ער וואוינט אין א שטיינערנע הויז, ווי ס'פארט נישט אזוי שנעל, איך ווייס, אפשר דא אינעווענדיג גייט זיך אלעס פארברענען, און דו ווייסט דא אינעווענדיג איז יעדער שוין אינדערויסן, יא, so האסט נישט די סכנה פון די מענטשן, אידן, איך ווייס וואס, האסט צו זאגן אז גוים גייען קומען כאפן דו ביסט אין א מסודר'דיגע פלאץ, און half the people have אויף זיך, איך ווייס נישט וואס דארט. so דו וואוינסט צווישן אידן, און דו טראכסט נישט אז מ'גייט דא בא'גנב'ענען, דו טראכסט נישט, און דו ווייסט אז אלע זענען יונגע מענטשן און everybody איז out, איז דארט קען זיין אז ס'איז אמאל וועט אויסקומען אז יא, אז ס'איז זיין גייט דער דין, שטיי אינדערויסן און נעבעך און קוק ווי דיין זאך פארברענט זיך אויס. אבער most פלעצער דא, אין נארמאלע באוואוינטע פלעצער, איז דא סיי די סכנה אז אז ס'וועט צוקומען אפשר אז עס וועט פארברענען א פלאץ ווי מענטש קען נישט אנטלויפן, און חוץ פון דעם איז דא די פראבלעם אפשר פון דא פון די גוים וועלן כאפן. אזוי דארף מען וויסן יעדע פאל, דאס אפשר איז ווייניגער דא ווייל ס'ווערט אסאך מאל ווען ס'ווערט א פייער, כ'ווייס נישט למעשה אזוי שטארק, בקיצור אויב ס'איז נוגע איז עס נוגע, שוין, חשש ספק, סכנה ספק, מזה יצא ההיתר לכבות הדליקה בכל מקום, כיוון דאפשר אם לא יכווני אל יחסר מהיות שם בעיר זקן או חולה שאין יכול לברוח ותאבד הדליקה עליו. ועיין מה שכתבנו לעיל, סעיף קטן ד', בקיצור אז אויב ס'איז דא איינער פון די חששות איז דא א אלטע מענטש א קראנקע מענטש א קטן איינער פון די זאכן דארף מען איז דא א סכנה און דארט שטייט אויך אז האט געזאגט אז אויב א מענטש קען. ברענגען פעסער, לייגן אינצווישן אז ווען די זאך קומט אן צו די פאס זאל די פאס אויסלעשן. איך האב געהאט אמאל אפאר יאר צוריק האב איך געהאט אויף שבת סוכות, ס'איז געווען א שבת אינמיטן סוכות, חול המועד, איך האב געהאט עפעס א עפעס א special needs מיידל געווען מיט מיך אויף שבת, און איך האב דעמאלטס געלייגט די לעכט, it was the first and last time I did it, איך האב געלייגט די לעכט אין די סוכה אויף די טיש, קליינע טיש, און זי איז געווען אביסל יא, זי האט געגעבן א push די לעכט, און די לעכט איז אראפגעפאלן, איך האב גראדע געלייגט וואסער ארום און ארום, אבער ביז א few seconds האט די טיש אנגעהויבן צו ברענען, עס גייט משוגע שנעל, ממש איך האב געציטערט, ביסט משוגע, א סוכה איז א junk, ס'טוט זיך אן ביז א second, האב איך עס אויסגעלאשן, דארט איז ממש די א second איז ממש א סעקונדע, סוכה זיי say איז פון די worst, ס'צינדט זיך אן זייער זייער שנעל. קיצור, it was the last time טאקע מ'האט געלייגט, איך האב א סימן אויף מיין זאך, ממש די טיש אליין האט זיך גענומען ברענען, די פלעסטיק, געווען א פלעסטיק טיש, it was a big fire, ממש אין א second, ממש שרעקעדיג. שוין, מ'דארף אכטונג געבן. בקיצור, איז מותר לכבות, איז געשטאנען דא עין ד', מותר לכבות, אז any ספק סכנה, אפילו ביים גוי, איז מותר לכבות, און מצוה להודיע זאת ברבים, די מצוה לכבות. און איך מיין אז מענטשן, מענטשן זענען, קענען זייער די הלכה אז מען טאר נישט, און זיי, די, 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 זיי קוקען עס אן ווי מען טאר נישט, בעצם רוב מאל מעג מען. רוב מאל, רוב מאל איז עס טאקע א סכנה. חוץ אז דו ווייסט, דו ביסט, ביסט ממש, דו דארפסט זיין 100% מסודר, יא, אדער יא, אדער דו וואוינסט, איך ווייס, דו וואוינסט אין א very what's called, דיין הויז איז ממש אפגעטיילט, עס איז נישטא קיין ביימער מיט זאכן, עס גייט זייער זייער שנעל אסאך fires. שוין. די הווה מלאכה, בי דא וזה, אה, איז געשטאנען דא די גאנצע היתר דא, א גאנצע צייט רעדט מען דא וואס המלאכה שאין צריך לגופה, בי דא וזה, לעיל בריש עין ח' משנה בי דסעיף קטן ג', שאינו צריך לגופה, איך דארף נישט פירוש, איך דארף נישט די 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 אש. ועיקר למאן דאמר, אינו חייב עליה, ס'דא וואס האלטן אז מ'איז נישט מחיוב כלמאן סעיף כ ו ז, ובאמת לא נקיבי בכדי נקט. דאפילו יהווה כיבוי מלאכה הצריכה לגופה, גם כן מותר. זאגט ער אזוי, בעצם די היתר פון אויסלעשן איז דא א היתר אפילו ס'איז צריך לגופה. די לוי' ווי ס'איז משמע דא די ערשטע לשון אז וואס? טארסט נישט אויסלעשן נאר אויב ס'איז א מלאכה שאין צריך לגופה, ווייל אפילו ווען דו וואלסט געדארפט די מלאכה וואלט אויך געווען מותר, פארוואס? כיון דכתיב שיש בו סכנה אם לא יכבה. אז מ'רעדט פון א סכנה איז אלעס מותר, שבת איז אויס, ס'איז א סכנה. אין נקט משום סיפא להשמינן, דלענין הצלת ממון, אסור לחלל שבת אפילו מלאכה שאין צריכה לגופה, די עיקר וואס ער וויל נאר זאגן איז פארקערט, די צווייטע פאל, אז אויב ס'איז נאר סכנת ממון, דעמאלס וועסטו נישט מעגן אפילו ס'איז א מלאכה שאין צריכה לגופה, אפילו ס'איז דרבנן אסור לחלל שבת אפילו הצלת ממון, אבל אם הוא בעל חוב, וספק שיעשנו אין יהודים, יש לצדד בזה. קיצור. ומה שכתוב ואם עבר וחילל, צריך, היינו בדברים אחרים, אבל בכיבוי אין צריך תשובה שלא ימנע מלכבות. דאס וואס איך זאג אז דארפסט האבן תשובה, דאס איז דווקא א פאל ווי דו האסט נישט געמעגט, אבער אויב איז די פאל ווי דו דארפסט אויס לעשן, וויבאלד ס'איז א סכנה, איז פארשטייט זיך דארפסט נישט האבן קיין תשובה. צריך להתענות, געשטאנען דא אזוי, פאל דו האסט נישט געמעגט, דארפסטו פאסטן פערציג טעג, אפילו בתחומין דרבנן, אפילו דרבנן דגיסא, וכן על טלטול נר, דלוק כדי להציל ממון, מצד די גם כן בספר דגל מבוש צריך להתענות. שוין זעהן וואס איז די הלכה למעשה וויאזוי מ'דארף זיך פירן היינט. אך שנדל הקל בזה תענית, שלושה ימים באב איז enough. א מענטש פאסט באב ב מאנטאג, דאנערשטאג, מאנטאג, האסטו יוצא געווען די די פאסטן פון פערציג טעג. אזוי איז דא וואס זאגן. אז און ער זאגט אז מ'קען אזוי מיקל זיין ווייל ס'איז easier. כאטש פאר די זאכן פון די רבנן. ואילו, גם בתחום שהחמירו להתענות ארבעים יום, מילא שלא היה כל כך מורא והפסד רב. אז די פעלער וואס איך האב דיר געזאגט אז דארפסט יא פאסטן פערציג טעג זאגט ער איז אפשר נאר פאל די די מענטש איז נישט געווארן בהול דען איז נישט געווען קיין עפעס א גרויסע הפסד אבער ווען מען פארשטייט די מענטש אין אנדערע ווערטער איך פארשטיי פארוואס ער איז געווארן אביסל משוגע דא יא ער האט נישט געטארט אפשר אבער ער איז געווארן אביסל קוקו דא און ער האט געטון וואס ער טאר נישט טון דעמאלטס קען איך מיקל זיין אויף אים און ער דארף נישט ממש פערציג טעג דאס זאגט ער ארבעים יום. אבער דאס איז ווייטער נאר תחומין נאר ביי די רבנן, ארבעים יום, דארף פאסטן פערציג טעג, יכול לדחותן לימי חורף, ער קען עס אוועק push ן אזוי ווי ראמאדאן איז most times אין די אין די ווינטער, ניין? זומער? ס'פארט? אה okay, ס'ווייס איך, צי צוריק. ער זאגט ס'פארט. okay, so ער וויל עס אוועק push ן אין די ווינטער ווען ס'איז קלענערע טעג, ער וויל ווייניגער פאסטן. וכל זה הוא בין שעבר על איסור דאורייתא או על איסור דרבנן, און מיינט שעבר בשוגג. אז ס'איז געטון בשוגג, יא? אזוי שטייט דא אין כמה ספרים. ואפילו כשעבר במזיד, היה מחמת שחפר גומא להטמין מעות בני אנוסים. מענטשן קומען גנב'נען זיין געלט, האט ער שנעל געגראבן א לאך און האט אריינגעלייגט זיין געלט, יוצא בזה, אבל העובר בשאט נפש למלאות תאוותו, איינער געטוהן פשוט נישט קיין עפעס כ'ווייס איז געשעהן, ער האט געוואלט, האט א תאווה, קען זיך נישט איינהאלטן האט ער געטוהן עפעס, איז צריך כפרה יותר ויותר, whatever that means, כי חייב סקילה על כל פנים כרת וכן צריך תשובה שלימה. וואס מיינט תשובה שלימה ווייס איך נישט, מ'דארף פרעגן די יודעי הדבר, מי שחילל שבת משום פיקוח נפש, אין צריך כפרה כלל. איינער וואס האט געמעגט מחלל שבת זיין פארשטייט זיך, כ'ווייס איינער געווען א סכנה אין עני פון די זאכן, הצלה member אדער any פאל וואס איז דא א סכנה, דארף מען גארנישט קיין כפרה, מה שנהגן נשים המדליקות נר בשביל יולדת בשבת להתענות אחר כך, מיר האבן שוין געלערנט אז וואס אז א יולדת מעג אנצינדן די לעכט, lights, אדער אפילו עכטע לעכט, ווייל זיי דארפן קענען זען צו זיין קלאר, צו זיין רואיג אז מען טוט אלעס וואס מען דארף טון, און ס'איז דא וואס האבן געפאסט אויף דעם, זאגט ער היא הוללות ושכלות, דאס ממש שטותים, און מען דארף נישט פאסטן. שטייט דא ולא יאכל בשר, היינו בלילה שאחר התענית, זאל נישט עסן קיין פלייש נאך די תענית. איז געשטאנען דא ווייטער אזוי, אז מען זאל געבן אנשטאטס א חטאת, היא ח' פשוטים, היא כחשבון כ"ז מעות, היא לערך חמש זהובים, כי כל פשוט היא גדול לחצי פולניש, וכל גדול היא מעה, וטעם דשיעור זה כל זה פוסקים אז שזה פחות בכבשים או בעזים באותו העת. דאס איז די קליינע ציגעלע אדער שעפעלע וואס א מענטש האט געדארפט געבן פאר א קרבן אין יענע צייטן, ולכן צריך לשיעור ליתן לשיעור זה לצדקה שהרי הוי כשהוי בית המקדש קיים היה חייב להביא חטאת מאלה המינים עשה מלאכה דאורייתא ולא יהא חוטא נשכר. כ'זאג נישט אז היינט איז דא נישט דא קיין בית המקדש מילא פארדינסטו עס בלייבן די געלט אין טאש, עס דארף ברענגען כאטש די געלט פון די קרבן. ויזהר שלא יאמר שנותן זה להביא חטאת רק שיאמר במקום חטאת נותן זה לצדקה. ער זאל נישט זאגן ער געבט דאס פאר א חטאת, נאר ס'איז במקום די חטאת. כז ו א פאר ספרים, מנח נישט אין פרשת החטאת, מ'זאל זאגן די פרשת החטאת, וואס מ'זאגט ביי איזה מקום, ויבן אופן הקרבה. ויבן אופן הקרבה. וכבר אמרו חז"ל כל העוסק בתורת חטאת כאילו הקריב חטאת, אז מ'לערנט עס, איז כאילו האסט געמאכט א חטאת. שני וואס פשיטים, שהיא חיה מעות, וזה שיעור הפחות שאי אפשר לו, והעשיר יתן יותר הכל לפי עשרו, שהטעם הפדיון ששקל צער הממון כנגד צער התענית. אז די ווארט פון געבן געלט איז אז במקום די תענית, so you gotta feel it. so דו ביסט א גביר, און די די שיעור וואס ס'שטייט דא איז א joke, you know דו פילסט נישט גארנישט, זאלסטו געבן א tissue paper, זאלסטו געבן ביז דו פילסט, ביז דו פילסט די פראבלעם. so למעשה איז דא אזוי, איך האב געזען רבי יאשעף האט א תשובה אויף דעם אויף למעשה, וואס זאל מען למעשה טון? ס'איז דא א אין תק"ס something איז דא א רמ"א וואס זאגט דארט מ'קען עס אויסלייזן אויף די געלט, א תענית קען מען אויסלייזן פאר ווי סאך ווי סאך א מענטש וואלט געגעסן אין יענע טאג צוויי סעודות. ווען מ'רעכנט די טאג צוויי סעודות, צוויי סעודות מיינט צוויי נארמאלע סעודות ווען ס'איז you would go to the store. קויף א נארמאלע נישט כ'ווייס דו קויפסט דיך עפעס צוזאמגעקראצטע זאך וואס דו האסט ביי דיך אינדערהיים. און אבער ער זאגט ער גייט אבער עד הסוף אז בעצם איז עס פערציג טעג, נאר דו קענסט נישט זאלסטו טון אזוי שטייט דארט אין די רמ"א, נישט ביי אונז דארט וואס שטייט דארט אז מען לייזט עס אויס געלט ווי סאך ס'דיר קאסט די סעודות אנשטאטס די פאסט. ר' משה זאגט אנדערש, ר' משה זאגט אז ר' משה האט א תשובה, בעצם רעדט ער פון א דין דארט פון וסתות אז א מענטש האט בועל געווען אויף די וסתות און ער האט געזען דם דעמאלטס, דא שטייט אויך אז א מענטש אויב אויב ס'איז כאילו ס'איז דיין fault האסט געדארפט וויסן דיין וסתות דו האסט נישט געוויסט דארפסט שטייט דארט די זעלבע זאך פערציג טעג ממש שרעקעדיג שטארבט ער דארט אז מ'זאל האבן איין עכטע תענית און איבעריגע געבן געלט פאר צדקה און רבי שלמה זלמן זאגט אז דא שטייט אז אפילו שוגג און ער זאגט דלא כמשנה ברורה אז דווקא נאר ווען מ'איז א מזיד, נישט אזוי משוגע, אזוי אזוי טענה'ט ער שטייט אין די תשובות די רמ"א אליין. קיצור איך האב אמאל whatever, איך האב אמאל געווייסט איינער וואס האט געהאט א שאלה לגבי יורה דעה actually, און אויף א געוויסע פאל, בקיצור איך בין געגאנגען פרעגן ר' ר' פנחס ווינד וואס מ'דארף למעשה זאגן אויף אזא פאל, האט ער מיקל געווען. אפשר נישט זאגן ברבים וואס ער האט געזאגט, אבער ער האט געזאגט ער האט א קבלה פון ר' ניימאן, די קיטשי פאפא איז אויך סאך גרינגער, סאך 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 גרינגער, אויף יענע פאל, א מענטש איז שוין געווען אין בתוך תאוותו און געהאט א יצר הרע אויך האט זיך געקענט איינהאלטן, ממילא האט מען מיקל געווען א גרינגע כפרה. שוין, זאל די אייבערשטער העלפן we should never come to this. זיין אידן ממש עכטע אידן זאלן נישט דארפן גארנישט, קיין כפרה, נישט קיין 40 טעג, נישט קיין אויסלייזן, 100% ריכטיג. Okay, א גרויסע גרויסע שכוח.